Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, biă dah amăng lơ 12 blan 5 thun 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mơguah anai kâo kiăng pơdŏng pơhiăp brơi kơ truh abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀu eng kâo. Yua dah hăng tơlơi phrâo hiam mông anai kâo hmâo mă laih anŭn hăng tơlơi ƀrưh mưč kơ Yuan klin ñu ngă tŏ, ngă tơnap tap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, biă dah mơguah anai kâo hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam, laih tơlơi truh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta gah Čư̆ Pơ̆ng. Gah Čư̆ Pơ̆ng anai yơh, met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn kâo hmâo hmư̆ laih anŭn ƀing djuai ania Đêga kơ ƀing ta laih hmâo laĭ thâo brơi kâo. Yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ƀu pơdơi hrơi ôh kiăng mă ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Laih anŭn ba pơ să, laih anŭn taih gơ̆, laih ba pơ să, laih anŭn pơgŏ gơ̆ kĭ lui tơlơi đaŏ, laih anŭn ba pơ să, laih anŭn kiăng gơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Biă dah abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp ƀu eng, ƀing ta ƀuh laih hlơi tơbiă mơ̆ng sang krư̆, laih hlơi tơbiă mơ̆ng sang mơnă, laih ta ƀuh mơneč kơ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ta, laih anŭn kiăng kơ ta ngă bruă kơ ñu, laih anŭn kiăng kơ lăng sŭ jŭ tơnal, laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta hlơi dŏ đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, biă dah mông anai kâo hmâo mă laih tơlơi phrâo hiam kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta gah Čư̆ Pơ̆ng, ñu hmâo pơđĭ rai kơ kâo, laih anŭn ñu hmâo pơtă, laih anŭn ñu hmâo ră ruai. Ƀing Yuan klin taih čăm kiăng kơ ñu, laih anŭn ñu kiăng ƀuăn grŏng. Laih ƀuăn grŏng giŏng, laih anŭn ñu laĭ tơdah ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta gah Čư̆ Pơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing công an, police, cộng sản Việt Nam ñu kiăng mă krư̆. Laih anŭn biă dah amăng 2 thun, 3 thun, 4 thun, laih anŭn truh pơ 12 thun. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng kiaŏ tui tơlơi keh kal kơ ƀing ta ƀuh ră anai. Tơlơi ñu ngă bruă hrup hăng tui anŭn ƀu hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih met wa ayŏng adơi. Tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh sat met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ kơ Ơi Adai sa tơlơi tơpă, ta đaŏ kơ Ơi Adai jing sa tơlơi hiam. Ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng hiam kơ ană mơnuih jing sa čô mơnuih klă. Samơ̆ hiư̆m pă Yuan klin ñu ngă sat kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ră anai ƀu hmâo pơdơi met wa ayŏng adơi. Pơtŏ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah ñu kiăng ră ruai brơi kơ kâo dơ̆ng. Laih anŭn ƀing công an laĭ kơ gơ̆. Laih anŭn tơdah ƀing gơ̆ dŏ đaŏ, laih anŭn pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ƀing kơnuk kơna ƀuh ƀing gơ̆ pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai, laih phak 5 triệu ƀâo Việt Nam. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ngă sat pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, rơngiao mơ̆ng anŭn ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Mông anai ñu ngă lu mơneč kiăng ta lui tơlơi đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ta hơdơr bĕ laih mông anai. Laih anŭn djŏp anih anŏ, ƀu djơ̆ anih anŏ Čư̆ Pơ̆ng, biă dah anŭn abih bang anih anŏ. Ƀing Yuan klin ñu ngă tơnap biă mă kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai kâo pơr brơi kơ truh abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆ hăng tơlơi anai jing sa tơlơi yôm phăn. Hmư̆ laih anŭn kiăng ƀing ta ngă kông jơlan brơi kơ čar tuai, wơ̆t hăng kơ čar kơ ta pô, wơ̆t pô hlơi ñu tơña, yua kơ tơlơi truh kơ ƀing ih, samơ̆ ƀing ih khŏm ră đĭ yơh. Yua hrup anŭn mơ̆n, kâo kiăng hmâo rơđah dơ̆ng mơ̆ng Čư̆ Pơ̆ng. Yua dah dŭm tơlơi pô anai ñu ră ruai brơi kơ kâo jing ñu dŏ kơƀah. Yua mrô sa kâo kiăng ƀing anăn công an, mrô dua kâo kiăng plơi pla. Laih anŭn tơlơi truh hrơi ƀai. Yua tui anŭn kâo kiăng pơtă brơi kơ abih phung djuai ania kơ ƀing ta laih khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ta gir tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Mông anai ƀing Yuan klin ñu jing yang sat, Yuan klin jing Satan. Ñu kiăng plung plang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, biă dah ƀing ta ƀuh laih anŭn mơguah anai. Laih kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mông anai. Brơi ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai kơtang, laih kơjăp tui dơ̆ng, laih kiăng đĭ ai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, biă dah ih ƀuh lĕm kơ tơlơi kâo hmư̆ laih bruă tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta ră anai. jing hmâo tơlơi rơngot. Laih mrô sa, kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu ƀu brơi păt hyu, hyu ngui nao anai nao adih. Laih nao arăng djai ñu ăt kiă tui. Laih anŭn tơdah ta nao ƀu hmâo laĭ pơ ñu, ñu mă ta ba taih pơ sang. Mrô dua, tui hăng ƀing ñu laĭ, Noel, ƀu brơi ƀơ̆ng Noel met wa ayŏng adơi. Ƀiădah pơpă anih anŏ nao kiăng báo cáo kơ ñu, laih anŭn ngă Noel hrup anŭn mơ̆n, ƀing ñu wai wơr wĭr. Mrô klâo, laih nao pơdŏ, ƀing ñu ăt wai mơ̆n. Laih mrô pă, mông anai, ƀing ñu kiăng lui tơlơi đaŏ, laih kiăng kiaŏ tui tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Laih anŭn kiăng kiaŏ tui Tin Lành Phúc Âm. Laih anŭn kiăng kiaŏ tui Công giáo. Samơ̆ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀu tŭ ư ôh tŭm hăng tơlơi ñu ngă anŭn. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, hiam yơh tơdah ƀing ih ƀu tŭ ư hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan klin, kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Kiăng kiaŏ tui hăng tơlơi yang sat tŭ yua kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Hiam yơh tơdah ih gir run hăng tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta. Yua kơ abih bang bruă mông anai yang sat Satan, ƀiădah Yuan klin, ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ thŭn laih, ƀiădah ñu mơđăm pŏng tŏng tah sa hrơi adih. Yua hơget, yua kơ tơlơi pô rơkâo, ƀiădah wơ̆t hăng abih bang tơ ayŏng ta hmâo ngă kông jơlan, laih ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng či thâo tui yơh met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah kâo rơngot biă mă, kâo hmư̆, laih gah tơring Čư̆ Pŏng, ƀiădah anŭn tơdah ƀing gơ̆p phung djuai ania kơ ƀing ta tơm ƀut, laih pioh mông iâu laĭ Ơi Adai dơ̆ng. Ƀiădah mông anŭn, tơdah công an hmâo ƀuh, laih či phak hmâo 5 triệu tuh kơ nhà nước. Hiư̆m pă tơlơi tui kơ Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Ta laĭ tơlơi kơhnâo kơ ƀing ñu hmâo, samơ̆ tơlơi tŭ juă kơ ƀing ñu kiăng ngă kơ ƀing ta lui tơlơi đaŏ. Yua kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ Đêga ƀing ta thâo hluh kơ amĭ ama ơi yă, laih anŭn kơđi lŏn čar kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ƀing ñu huĭ biă mă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kâo kiăng pơtă, pơthâo brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hlơi gah tơring Čư̆ Pưng, laih anŭn brơi gir run, laih mă bruă kơ Ơi Adai, laih mrô sa kơna kơ Ơi Adai, mrô dua kơna kơ ta pô. Abih bang bruă ta rơbat hăng bruă tơlơi krŭ jing hiam. Rơbat hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta jing hiam. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai ih ƀuh Yuan klin ñu tuh hăng tơlơi, ñu laĭ kơ ƀing ta đaŏ Đêga laĭ đaŏ kơ FULRO, đaŏ kơ Đêga laĭ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, laih anŭn đaŏ kơ kiăng lật đổ chính quyền, laih anŭn chia rẽ khối đoàn kết kơ ƀing ñu. Djơ̆ mơ̆ hă? Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, met wa ayŏng adơi, mông anai, ƀiădah kâo kiăng ƀing ih thâo krăn tơlơi đaŏ ta hmâo sĭt. Laih anŭn kâo kiăng kơ ƀing ih gir run, laih mă bruă kơ ƀing ta, laih anŭn ră ruai tơlơi hiam kơ Ơi Adai. Yua tơlơi anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, kâo thâo hăng tơlơi rơngot hning kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn ta gir run, ta kiăng hmâo. Wơ̆t ta ngă hmua, ta kiăng hmâo yuă puă. Ta čah kyâo, ta drôm kyâo, ƀiădah ta jĕ mrŏk, ta yuă pơdai. Anŭn kah ta kui pơdai nao pơtô. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kâo hmư̆ hăng tơlơi rơngot kơ phung djuai ayŏng adơi. Yua hơget kơ tơlơi rơngot kâo ră anai. Ƀiădah kơnuk kơna Yuan klin ñu ƀu hmâo ngă tui djơ̆ kơ kal hăng tơlơi luật quốc tế met wa ayŏng adơi. Ñu ngă kiaŏ tui cộng sản ñu. Ƀơ̆ng drah huč mơtah. Laih ƀơ̆ng ta hrup hung atâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, brơi ƀing ih gir run hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih. Laih kơnang kơ Ơi Adai sĭt, laih anŭn iâu laĭ kơ Ơi Adai kơtang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah tui hăng tơlơi Yuan klin să Čư̆ Pưng ñu ngă tơnap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Rơngot biă mă. Tơdah ƀuh, laih anŭn pioh mông iâu laĭ phak 5 triệu. Hăng tơlơi anŭn mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Kâo hmư̆, kâo rơngot lăm pran jua kâo. Rơngot biă mă, ƀu hmâo rơngot met wa ayŏng adơi. Hơget ta soh tơl mă phak 5 triệu, tơdah ta pioh mông iâu laĭ Ơi Adai. Ñu soh ƀơi anăp quốc tế prŏng biă mă met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mông anai kâo kiăng pơtă brơi phưn brơi pơthâo abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm huĭ ôh. Tơdah ƀing công an nao pơ sang ƀing ih, ƀing ih čŭp brơi rup. Laih kâo pơdŏng tơlơi pơhiăp kâo truh kơ abih bang phung djuai ania khăp hăng ƀu eng wơ̆t hăng đơ đam lŏn čar. Ƀiădah YouTube kâo anai lu mơnuih ñu hmâo lăng. Canada ñu lăng mơ̆n. Nao čar Anh ñu lăng mơ̆n, čar Mi ñu lăng mơ̆n, čar Prăng ñu lăng mơ̆n, čar Pă ñu lăng soh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n, mông anai, kâo kơnang, kâo kiăng ih kơjăp tơlơi đaŏ, laih gir run. Kâo thâo ih tŭ tơlơi tơnap tap abih bang bruă, samơ̆ hăng anăn Ơi Adai. Brơi ƀing ih gir run, mă bruă kơ ta pô, anăm huĭ hyưt đơi ôh. Yua kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin, Ñu ngă sat kơ ƀing ih, dŭm bruă ƀing ih ngă gơmơi thâo soh laih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, đưm đă ră hlâo dih ta hmâo yua mơnơ̆ng hơget ôh, ta kiăng pơr đĭ, ta kiăng ngă đĭ. Samơ̆ ră anai hmâo laih, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta thâo ƀiă laih. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah kâo pơčeh hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai, kâo ƀu hmâo hơget ôh pơpha brơi kơ ƀing ta amăng mơguah anai. Samơ̆ brơi ƀing ta gir run mă bruă laih anŭn ta thâo hluh tring čư̆ pơng. Mông anai či tŭ tơlơi tơnap tap biă lu biă mă, ƀiădah huĭ hyưt biă mă. Laih anŭn hlơi dŏ đaŏ kơ Đêga ƀing juăt klin, ti phak kơ gơ̆ 5 triệu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ih kơjăp hăng tơlơi đaŏ. Ơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Pơgop bĕ. Lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta lăm čar tơngư, wơ̆t čar Thái, čar Kur. Anăm ƀing ta dŏ kơƀah tơlơi pơmĭn ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai, dah ƀing ih gum gôp sa ƀĕ kơyâo, ƀing Yuan klin ñu tui wŏk čoh. Tơma 10 ƀĕ kơyâo ñu mơnam wŏk tah met wa ayŏng adơi. Djŏp anih anŏ ƀing ta. Mơnơ̆ng hơget ta pơdah mông anai ta pơdah đĭ hăng tơlơi soh sat Yuan klin ñu ngă kơ ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn pơčeh laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai tơtŏng pĭt abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng laih anŭn bơni lu dŏ hiam.